melaksanaken acara sungkemen ntah pe lagu kehamaten man orang tua, sipuji lebe Tuhan, sibuka Kitab Ende-endenta nomor 182. Kitab Ende-enden nomor 182, siendeken kari ayat 1 ras si peduaken. O Tuhan, Kam tetap, o Tuhan, Kam tetap nemani geluhku, siendeken ras sumputenna. O Tuhan, Kam tetap, tetap man bandu. Arah kulalap Kam nemani geluhku. O Tuhan, rasa lalap geluhku temani, ola tadingken aku, ras Kam tetap. Si peduaken. O Tuhan, Kam tetap, ajarilah aku, la kai pe si kuban mehuli man bandu. O Tuhan, rasa lalap geluhku temani, ola tadingken aku, ras Kam tetap. Kempundu aku, kekelandu ndai. Kami, kata mama, ya. Kami ulang magi-magi. Ya, sehat-sehat kam, Mami. Kalau ada yang kurang-kurang dari kami, jangan dipikiri. Ya, kami masih belajar dalam kehidupan ini. Ya, kami bilangnya terus semua. Ini sama ayah, sama ayah situ. Anes, Anes. Anes. Iya, Mak. Apapun yang kami perjuangkan, Mak, kalau ada kesilapan-kesilapan kami, maafkan kami, Mak. Dan aku pun minta sama Mama, nikmatilah hari tua Mama. Dan doakan kami agar apa yang kami kerjakan berbuah sesuai dengan kehendak Tuhan. Ya. Ya, sehat, Mama. Ada selalu yang melihat kami, yang nasihatin kami dalam perjalanan kami. Ayo, tua, masuk sini, bareng sama Eda. Iya. Ayo, Gwen, pegang. Mana Mami sama adik, Ma? Mami sama adik ada. Ayo, ayo, Mama. Ya, yang lihat kami, ya. Sehat kam, Dek. Jangan, jangan. Sehat. Bentar lagi. Bentar lagi. Kita salah meeting dulu, kita salah meeting dulu. Kita salah meeting dulu. Ini juga sebentar ini lah. Ayo, ayolah, Dek. Aku aja. Ayo, salam pulang. Sehat kam, kam sehat kerina, mamak ningen. Sehat kami, Bapak. Salam sehat. Sehat kam, ya. Kami rasa Sehat kam, Mama. Bakti pesan anak Islam ini. Bahan man bandu, silaken atendu. Maafken aku ya, Mamaku. Makanan apa dia katakan, Mama, ulah merawa, min keren kok. Enggak, enggak, enggak putar ke sana. Udah, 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 jangan nangis lagi. Udah, udah. Udah, udah. Berdiri lagi, Mas. Abang mana? Ayo, Sabda. Belajar kesehatan. Sehat, lebih. Salam. Ayo, Desi, Des. Mana Nedi? Apa dia? Bantuin masak ayam. Jangan nangis, jangan nangis. Udah, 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 udah. Udah. Aku bilang, aku takut-takut. Iyalah. Yura mau bikin belakang juga. Ya, kamu free nih. Kam, maafkan kami atas kesalahan kami. Sehat dari kami. Tolong kami kerina. Ya, pulang. Apa yang kau bilang, aku kami bersungkem ini. Bapak, kami juga doakan. Jadi, selalu salah tak ngataken, ula kam biar-biar ngataken sama kami. Ya? Kena pe sehat kerina anakku ya. Bagi pasangan mama es bapak e kakek na pe kerina anakku. Iya, sudah. Tuhan si kena sangat mencari kerina anakku ya. Ya, Mami, sehat-sehat kamu, Mami. Ya. Dan begitu. Ada pekerjaan aku ya. Nah, sekolah enak ya. Nanda, kami. Sorry ya. Menda, Anes. Anes mana? Yang ganteng ya. Enak ya. Sehat Yuda ya. Dan pesan saya enak ya. Murah rezekinya ya. Nah, bagi mama es bapak e kakek na pe kerina. Siapa ini? Kali mamanya pun cantik. Sehat-sehat ya, sehat ya. Selalu tetap tunduk, sehat-sehat, untuk kami, murah rezeki. Nggak ada salah kuliah. Kuliah pun sehat-sehat, murah rezeki kena ya. Bagi mama Eka, sama Eka, na paling kerina. Kami anakku sehat ya, murah rezeki ya, sukses ya. Sayang sama mama ya, kalian yang dekat sini sama mama. Sayang sama bibimu ini ya, udah kena lebih baik. Ada meeting aku. Sehat, sukses kampus ini dulu. Kelengi mama dan mami ya. Jangan digendong adiknya. Anes. Enggak ada orang nggak bersalah, ada yang bersalah. Tapi ngomong, jangan biar-biar nggak terbangun. Ya. Ina guna pulung i bas acara kebaktin pengataken bujur man Tuhan, nehken kehamaten man orang tua kami. Jadi alu si e kerina, mari ras-ras kita ngikuti kebaktin, gelah ratur kari kerina acara si enggo isikapken seh ngasa dungna. E maka, ngarap kami gelah ras-ras kita kerina ngikuti kebaktin. Bujur. Tuhan, sikap kami kerina, ersembah man bandu jenda. Nusurlah min Tuhan, bahan sikap kerina. Ukur kami pe badia. O Bapa Kebaktin enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si enggo njadiken si nasa kerinana tinepana i bas gelar Yesus Kristus si mperdiateken geluhta tep-tep wari, ras i bas gelar Kesah Si Badia si tetap negu-negu dingen pegegehi kam i bas kerina perdalinen geluhndu. Penampat man bandu rehna i bas Jahwe nari, si nepa langit ras doni, si engkawali perberkat ras permulihndu genduari nari seh rasa lalap. Amin. Mehamatlah man bapandu ras nandendu, gelah banci kam ndekah nggeluh i bas negeri si Kubereken man bandu. Keluaren 20 ayat 12. Mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 181, ayat si pemena ras si peempatken, Segedang-gedang Geluhku. Ayo. Kupuji Kam ras kukataken bujur man baNdu, Tuhan, sebab Kam kap jadi inganku cicio si aman, dingen jadi bentengku si nteguh. Kam kap kecionku ras pertahanenku. O kam orang tua, pujilah Tuhan si enggo mpelimiken anak-anak ku tengah-tengah jabundu. O kam anak-anak, pujilah Tuhan si enggo mereken orang tua si perkeleng. Kam kap pengarapenku, man baNdu kap aku ernalem kitik-kitikku nari. Mulai tubuhku ndube ku Kam aku ertunande. Ikawalindu aku mulai kin i bas bertin nandengku nari, e maka lalap Kam kupuji. Mari rende muji Ia, alu ukur si meriah. Puji gelarNa si badia. La ngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, bas kerina dapat. Puji-pujin kami si meganjangna ipenangkih kami ku Kam, Tuhan. I bas kami nggejapken lias dingen keleng ate Tuhan, si tetap icidahken Tuhan, isehken Tuhan ku bas kegeluhen kami sekalak-sekalak. Terlebih-lebih i bas kesempaten enda, si enggo icidahken Tuhan ku tengah-tengah keluarga serayan Tuhan Pertua Emeritus kami Barus Mergana, raduken ras Nora Emeritus kami Beru Ginting, raduken ras anak-anak kerinana kela permain ras kempu-kempu. E maka Tuhan, kinipulungen kami bas wari si sendah, ngataken bujur man bandu, ras tole ncidahken kehamaten anak-anak nandangi orang tua. Tuhan, ngerana Kam kempak kami, gelah tuhu-tuhu arah katandu si nialoken kami, nambahi pengangkan pengertin kami, uga arusna kami nggeluhken geluh kami selaku anak-anak Tuhan. Ngerana Kam arah kemahenndu, ersepuhlah babah kemahenndu, lako nehken sura-sura Tuhan. Bage pe man kami kerina si pulung, kuasai pusuh ras perukuren kami, gelah kata Tuhan tangkas ibegiken kami, tangkas iangkai kami, jenari bereken gegeh kengasupen man kami, Tuhan, makeken kata Tuhan i bas segedang-gedang geluh kami. Ngerana dage Kam, Tuhan, sebab kami enggo sikap megikenca. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin. Kam orang tua, ola pesega-sega anakndu si erbahanca ia merawa, tapi i bas mpebelin-belin ia, ajari dingen tegu-tegulah ia bagi si ngena ate Tuhan. Seh i jenda pengogen Kata Dibata. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan, Paulus mpersingeti perpulungen Epesus, sada tanggung jawab si la banci lang isehken keluarga kalak Kristen. Sebab nai-nai nari pe kata e enggo isehken Tuhan man bangsa Israel. Tupung bangsa Israel ndarat Mesir nari, i je me kuh ibereken Dibata aturen nggeluh nandangi sada bangsa si iserapkenNa, e me si nigelari bangsa Israel. Ras kita me kesusuren anak-anak Dibata si enggo iserapken Dibata guna nggeluh badia. Nggeluh badia, e me nggeluh ikhususken guna ndalanken sura-sura Tuhan. Adi nina i bas Kitab Imamat, "Jadilah engkau kudus, karena Aku Tuhan Allahmu kudus. Jadilah kam badia, perban Aku Tuhan Dibatandu badia." Kata badia, e me nggeluh iserapken guna Tuhan saja, guna ndalanken sura-sura Dibata, guna ndalanken kai si ngena ate Dibata. Bangsa Israel langa ietehna kai-kai saja si ngena ate Dibata. E maka ibereken Dibata 10 pedah Dibata man bangsa Israel erkelang-kelangken Musa i Deleng Sinai. Dibata sendiri si nuratkenca i bas dua batu. I bas dua batu. Salah sadana pedah i bas si 10 ndai e me, "Hamatilah orang tuandu, gelah gedang umurndu i bas taneh si Kubereken man bandu," nina Tuhan man bangsa Israel. E maka imulihi, ipersingeti Paulus, iangkatna mulihi persoalen enda ku bas perpulungen Epesus, erkite-kiteken orat nggeluh anak-anak paksa si e enggo krisis moral. Salah sadana e me anak-anak lanai ncidahken kehamaten man orang tua. Anak-anak enggo ikataken orang tua, enggo ipersingeti orang tua, tapi anak-anak lanai ndalanken, lanai megiken, lanai ngikutken kai si ikataken orang tua. E maka ipersingeti Paulus perpulungen Epesus enda, gelah mulihken ia nginget salah sada tanggung jawab selaku kalak si erkiniteken. Jadi, si pemena, nandangi kita kalak si erkiniteken, enghamati orang tua e me wajib hukumna, erkiniteken e me perentah Tuhan. La lit alasen la enghamati orang tua. Guna enghamati orang tua, kita la ertaktak. Lit erta-erta warisen itadingkenna ntah lang, la e jadi sukat-sukat si hamati ia ntah lang. Orang tua e enggo nehken pengajaren si mehuli ntah la mehuli, tapi tanggung jawab selaku anak, lako enghamati orang tua. La lit isuratken, "Hamatilah orang tuandu si mbue nadingken erta tading-tadingen man bandu." La lit bage tersurat. Hamati orang tuandu si enggo mpebelin-belin kam, si enggo mereken pemeteh, si enggo ngkelengi kam, si enggo ngkeris panas, si enggo jadi usihen, la lit e ibanna syaratna. O kam anak-anak, ikutkenlah ajar orang tuandu, sue ras peraten Tuhan, sebab patut idalankenndu. Kai kin peraten Tuhan e? E me, hamati orang tua. Tidak ada alasan lain untuk tidak menghormati orang tua. Pehagalah nande bapandu, e me pedah si pemena ibereken Dibata radu ras padanna. Pehaga nande bapandu. Sitik. Kuakap enda denga aku pemena maba kebaktin i Kayu Embun enda. Kupetandaken lebe gelarku. Aku gelarku Calvin, Calvin Sius, marga Ginting, Ginting Jawa. Bebere Tarigan, Tarigan Gersang. Bebere Tarigan Gersang. Aku enggo erjabu Nora beru Tarigan. Beru Tarigan, bebere Ginting. Bena-benana Nora enda mamana nge aku, perban ia bebere Ginting. Gelgel eda kam, ma, ma nina ngerusur. Mehamat kel ia man bangku, ma, ma nina. Perban bage ka kin nina orang tuana pe, "Mamandu padi tah ya, mamandu ya," nina. Oi, maka ma, ma nina ngerusur. E maka la kami metahat kal. Belaskenna pernah, "Mama Ginting," nina, "enggo erjabu kami," bage. Jadi, labo metahat kal prosesna kami erjabu, sebab kami cinlok, cinta lokasi. Aku tugas tahun 2001 i GBKP Runggun Buah Manteman Munte, tahun 2001 seh 2008. I je me aku tugas. Je aku tugas. E maka, sitik kubongkar rahasia, kubongkar rahasia uga kami jumpa. Sebulan denga aku i Munte dah kam, enggo kuidah Nora enda. Gundari enggo Nora ningku, mbarenda lang-lang baku pangatakenca. Kuidah sebulan denga, sebulan denga ia kuidah. Pas aku maba kebaktin, pendeta dah kam lang erjabu. Banci kang kari rumus si enda ipakena, bage maksudku. Banci kang kari rumus si enda ipakena. Sebab turang kami beru Ginting. Campuri kalimbubu e pe lau dalih. Lau dalih. Lang beru Ginting enda. Lau metahat sakel adi beru Ginting, la kutah kari uga ibi enda bas jabu kalak Barus enda, lang beru Ginting enda. Kami gelgel Munte ah dah kam, beru Ginting enda pas bagi motor Barus jahe. Tah uga motor Barus jahe, enggo pe mateken mesinna e, knalpotna e ergebuk denga. Ergebuk denga knalpotna e. Enggo pe lanai je si menjungut ndai, ia ngut-ngut denga, e bage. Si menjungut ndai enggo mgaur teh susu bas kede ah. Ia, ui, enggo lalap. Perban lanai je. Ih, bis kal lawes nina. E maka, bas tunduhna pe cengamenna jungut. E jah maksudku. E beru Ginting enda labo. Sehat-sehat bengkila kami enda. Sangap. Enggo ibere itu suah luar biasa. Umur seminggu nari 65 tahun. Bibi kami beru Ginting, bulan 6 enda kari 60 tahun. Kurang lebih perjabun 44. 44, luar biasa, enggo cawir metua. Enggo cawir metua, luar biasa. Sulihken ku si ndai, lupa ka kari. Ndai, bekas pas aku sada bulan denga i jah kam, kuidah Natal Permata, Natal Permata, i bas mimbar nari kuidah tampil Permata. E maka mis kal aku ertoto, "Tuhan, jadikenlah ia jodohku. Adi la kin kami jodoh, Tuhan, jodohkenlah," ningku. Oi, kutotoken sebab tek kal aku. Arah gegeh toto, kai pe banci jadi. Tek kal aku bagi kai nina Johannes Calvin. Johannes Calvin mengatakan, melalui doa, apapun yang engkau inginkan, apapun yang engkau impikan, apapun yang engkau mau, kai pe si disuraken kita, arah toto, 50 persen enggo di tangan. E maka tek kal aku ndai, kuidah ia dah kami. "Tuhan, jodohkenlah kami," ningku. "Adi la kin kami jodoh, Tuhan, jodohkenlah," ningku e. Maka yakin kal aku 50 persen sudah di tangan. Banci kang bage bantu rang. Banci kang kari bage. 50 persen. Tapi aku tipena kurang pede. 2001 ngena ateku ia, lalap la kuturiken. E maka 2005 maka kuturiken. 2005, 5 tahun kupendam. 5 tahun. Menisih pe la kukataken. E maka wajar saja, "Ma, ma," nina rusur. Lo tehna kal, e maka lanai. Ya enggo me paksana genduari ateku 2005 kukataken. "Aku dah kam, ngena ka ateku kam," ningku. E pe kuraun Dibata ku ja bagi khotbah. Kuraun. E maka kelang-kelang e, "Ngena ka ateku kam," ningku. "Eh, kai nindu ndai?" nina. "Ngena ka ateku kam," ningku ka. La aku orang kurang pede kal. "Eh, ngena atendu nindu bang," nina. "Ma," nina. "Ue, engkai maka genduari denga katakenndu, enggo ndekah kal kutimai," nina. Luar biasa kekuatan Tuhan, e maka dah kam. Lau metahat nggeluh enda, adi erkinitekenlah kita, kai pe la lit metahat i bas Tuhan. Tutuslah ertoto, tutuslah erkemalangen man Tuhan. Enda enggo cidahkenNa ulihna. La main-main keluarga Emeritus ningen e. Tuhan tidak pernah bohong. Kai si dilakoken kita wari si sendah, bage pe man bandu anak-anak, buat semua anak-anak dan cucu-cucu, ini adalah berkat yang diberikan Tuhan buat keluarga Bolang, buat bapak kita, Barus merganya, karena dia melayani Tuhan dengan tulus. Predikat yang dia berikan adalah emeritus. E maka dah kam, dahinta enda labo sekedar pengataken bujur, tapi ate keluarga Barus mergana ermomo man banta, maka sitik pe la lit rugina erkemalangen man Tuhan. Adi enggo siendesken kegeluhenta man Tuhan, kerinana ibereken Tuhan. Tangkas kal ikatakenna i bas Masmur 128. Kuogeken man banta Masmur 128. Sangap kal kalak si malang man Tuhan, si nggeluh ngikutken kerina perentahNa. Ipanna me ulihna latih, sangap nggeluh, mehuli sikerajangenna. Ndeharana bali ras anggur si meramis buahna i bas rumahna, dingen anak-anakna bali ras tunas batang saitun i sekelewet mejana. Bage me pasu-pasu Tuhan. Kai ertina? Anak-anakna bali ras tunas batang saitun, ngatakenca anak-anakna pe paguh kerinana. Paguh. Enda anak-anak tengah jabu kela nggo lit diaken nari. Jadi kemalangen. Ras kedua, pertua, pertua. Pertua i Simpang Namo Pinang. I Pangkal Pinang, Kabak Kasubag Keuangan. Selamat. Radu lit pinang ne. Kap pinang ndai, luar biasa. Ngatakenca, anak-anakna bali ras tunas batang saitun i sekelewet mejana. Senina ras turang, ingat, tunas batang saitun, labo tunas batang lateng. Tunas batang saitun, lang mbue kap anak e dah kam. Orang tua mehamat, mehaga, tapi seh ku anak e, kegeluhen anak e, murmak la erpording kerinana. Deba si narkoban lah, deba si empat kali erjabu lah, deba si bunuhen, erturang ersenina lanai rubat. E tunas-tunas lateng kerina e, tunas-tunas lateng. Asal reh ia ku rumah orang tua, lit si urak i bas rumah orang tua nari, mon-mon urak pot bunga, mon-mon urak piring, mon-mon urak gelas. Asal reh anak ku tengah jabu, "Ih, ja tukurndu e, Mak? Ih, bangku ya, Mak, ya," nina. Gar-garina ka lemari, "Ja buat tukurndu uisndu e, Mak?" nina. Urak rusur uis orang tua asal reh anak. Urak rusur. E maka asal reh ia bage, "Apalagi yang kita bawa dari rumah nenek ini, Mak?" Nina anakna. Ban enggo kebiasaan akapna. E tunas batang lateng e. Ngerugiken, erbahanca orang tua ndai, gatelen suari berngi. Enggo mesui akapna, nderngit. Ingat, tunas batang saitun. Uga maksudna tunas batang saitun? Paguh kerinana. Ia membentengi orang tua ndai. Dikune arah japa nari pe reh angin meter, i ja nari pe reh perbeben, la ia tombang. Erkiteken tunasna pe kerinana paguh. Terpujilah Tuhan, kam tunas-tunas batang saitun kap, anak-anak. Apa itu tunas batang saitun? Batang saitun kerinana meherga, getahna, bulungna, ras e simbol kehagan. Kehagan. Raja-raja pe iurapi alu minak saitun. Kehagan. Ras tunas batang saitun enda simbol orang tua ermomo nandangi sekelewetna, maka ia enggo ipasu-pasu Tuhan. Anak-anakna bali ras tunas batang saitun i sekelewet mejana. Bage me pasu-pasu Tuhan man kalak si malang man bana. Tuhanlah si masu-masu kam i Sion nari, mbera idahndu kesangapen Jerusalem kidekah umur geluhndu. Cawirlah kam metua, enggo idatndu. Maka sempat idahndu kempu-kempundu, enggo idatndu. Damelah sikerajangen keluarga Barus mergana. Tuhan si masu-masu. Kai enda kerinana? E me erkemalangen man Tuhan. Tandana kita erkemalangen man Tuhan, kita nggeluh mehamat. Mehamat. Mesera-mesera sitik iakap kalak nggeluh mehamat. I bas jabu lebe sibenaken. I bas jabu. Aku rusur kal kukataken man perpulungenta, sebab adi nggeluh mehamat enda dah kam, enggo mereken kemalemen ate nandangi sekelewetna. E maka Sara, Sara ndehara Abraham, o kam Moria, ilebuhna perbulangenna Abraham alu kai? Kai nina ngelebuh Abraham? Tuan. Mamre ka nge ngatakenca. Aturna min miskin kam Moria nge ngatakenca. Tuan nindu min. Coba kam Moria kami. Uga ngkapndu dikune genduari e, dung kari dahinta enda, dung dahinta enda, guna ncidahken kehamaten man perbulangen, nindu kari kerinana man perbulangen, mulai genduari nari, tuan nindu. Kam nande kami, Moria kami. O tuan, enggo kam reh? Man kam tuan nindu. Man kam tuan, kehamaten e, kunci kehamaten. Jadi, ncidahken kehamaten enda, icidahken si pemenana kal arah pendilo, panggilan. Bahasa Ibranina mehamat, menghormati, e me kabad. Kabad ertina mengakui kewibawaan seseorang. Mengakui kewibawaan seseorang, bage pe menghargai seseorang. E maka dah kam, perlu kal kehamaten i bas keluarga. E maka kam, e maka aku dah kam, perlu kal ijaga kehamaten, keharmonisen, keromantisen i bas keluarga ningku rusur man perpulungen. Lit pernah, adi kita kalak Karo dah kam, Gundari-gundari e nge enda enggo mulai agak romantis-romantis jabu-jabu kalak Karo. Langa digelgel e, apai ka arah kuta-kuta kami arah Gugungah da kam. Mereha kal akapna dikune ncidahken keromantisan. Reh nina umpamana Mori e, "Ya Pak, foto kita lebe, foto," nina, "berkat atena kupasu-pasu." "Ya kai kin e," nina mis. Adi gundari enggo mulai-mulai. Panggilen man ndehara, tah man perbulangen pe kurang romantis. Kurang romantis. Aku lit pernah perpulungenta da kam. Ngelebuh ndeharana pe. "Oi! Oi, jagam de!" La ngalo-ngaloi. "Oi, jagam de!" nina. "Oi," nina. Muro kera pe bage nge ban. Muro kera, muro perik pe bage nge ban. Enggo kai nge akapndu bedana ya? Perban enggo empat kali ah lebuhna la reh-reh. Enggo empat kali ah lebuhna la reh-reh da kam. Enggo empat kali ah lebuhna la reh-reh. Cenggo reh, "Ih, kai?" nina. "Ih, janari lah dibengkalai pe," nina. Ceda kal ukur Tuhan dikune si lebuh ndeharanta la bagi arusna. La kita mehamat. Ntah pe, "Ih, janari lah ndibigu e," nina kam mon-mon. Jaga, cidahken tetap kehamaten. Lang aku pernah da kam. Lit lansianta, luar biasa kang kuakap lansianta ndai. Lansianta enda umurna enggo 85 tahun, 80 tahun, si dilaki, si diberu 75 tahun. I bas sada wari reh aku lako ercakap persiapen Natal lansia seklasis, tupung si kami Klasis 3 Binanga. Reh aku. "Mejuah-juah bulang," ningku. "Mejuah-juah pendeta, mari, mari. Mari, mari, kai ndai," nina. "Ercakap-cakap ateku kerna persiapen Natal lansiata ndai." "Oh, mari, mari, mari. Mari." "Tis kalian," nina. "Hani, Hani, enggo reh panditanta," nina. I bas ukurku si lebuhna e kempuna. "Hani, Hani, enggo reh panditanta," nina. Kuakap kempuna sekali reh, bage la. Maka reh dapur nari. Kepeken ndehara. Uga akapndu romantisna panggilen e. "Hani," nina. Ia enggo 80 tahun umurna. Ndeharana ndai enggo 75 tahun. Is, e maka kalak e sehat denga. Si perbulangen ngasup denga maba mobil. Ku juma denga kang ia mbelang coklatna. Luar biasa, aktif i bas gereja. "Ban teh pandita teh, Hani," nina. "Kai kam, kai nemenndu pandita?" Cidahken kehamaten. Sambari uisna. Sambari uisna, bereken bulang-bulangna, bereken tudungna. Kai e ngatakenca? Ngatakenca, kehamaten ngenca banci si pegedangken umur orang tua guna ncidahken anak-anak. Maka sedekah enda, udan la tampil udan, las la tampil las, sabat pertunduh orang tua guna ngukurken masa depan anak-anakna.